Gunnar Bragi Sveinsson og Bergþór Ólason settust aftur á þing í dag eftir launalaust leyfi. Þeir segjast njóta trausts kjósenda sinna og segja að forseti Alþingis hafi sýnt fordæmalaus vinnubrögð. Lilja Alfreðsdóttir vissi ekki af endurkomu klausturmanna fyrr en hún sá þá í þingsal og lét Gunnar Braga vita af óánægju sinni með það. Hún leggur áherslu á að störf Alþingis haldi áfram. 28 manns undir 67 ára aldri bíða eftir sérhæfðu hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu. Heilbrigðisráðherra segir að Einar Óli Sigurðarson, maður með alvarlegan heilaskaða, búi við óboðlegar aðstæður. Stuðningur fjölda ríkja við sjálfskipaðan forseta Venezuela er tilraun til að sölsa landið undir sig, segir utanríkisráðherra Rússa. Á annan tug hefur látið lífið í blóðugum mótmælum í landinu undanfarna daga. Stjórnendur Kalda á Árskógssandi hyggja á útflutning á bjór til að bregðast við samkeppni innanlands. Ný gistihús og stækkun verksmiðjunnar er í undirbúningi. Gott kvöld. Gunnar Bragi Sveinsson og Bergþór Ólason tóku óvænt sæti á þingi í dag en þeir hafa verið í leyfi frá þingstörfum frá síðan klaustur upptökur voru gerðar opinberar í lok nóvember. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir er á Alþingi. Jóhanna Vigdís, endurkoman var óvænt en hvernig var þeim tekið? Það er alveg rétt, þingfundur hófst hér klukkan 10:30 í morgun og það var ekki fyrir en á 11. tímanum sem fólki varð ljóst að þeir voru að mæta til þingstarfa á ný. En það er alveg óhætt að segja að þegar þingfundur hófst þá var stemningin eða spennan hér í þinghúsinu og þingfundinum sjálfum nánast áþreifanleg og margir þingmenn sem fóru í ræðustól til þess að segja skoðun sína. Helga Vala Helgadóttir sagði að það væri dimmur dagur í þingsögunni, Jón Steindór Valdimarsson sagði að það væri skuggsýnt í þingsalnum í dag og Halldóra Mogensen hún sagði að það hefði komið sér úr jafnvægi að sjá klausturmenn í þingsalnum í dag. En spennan hélt áfram þótt að ég vissulega eftir að koma í ljós hvernig þeim verður tekið og það kemur ekki ljós fyrir en kannski á næstu dögum og vikum. En við ræddum við á báða hér á Alþingi í dag bæði Gunnar Braga og Bergþór og spurðum fyrst Gunnar Braga hvort hann teldi sig virkilega njóta þess traust sem til þurfi til að setjast aftur á Alþingi eftir allt það sem á undan er gengið. Ég nýtt klárlega traust hjá mínum kjósendum og fólkinu mínu kjördæminu. Það er fólk sem í Miðflokknum sem að kaus mig hingað og ég hef verið að hitta og ræða við og það er það fólk sem að hvatti mig til þess að koma ekki aftur. Það er ljóst að þetta ferli er allt í einhverjum mólum og skötulíki, þannig að Alþingi það náttúrulega taka aðeins til í sínu ranni. Ef að þetta á að vera til þetta ferli þá getur ekki gengið svona, það er alveg ljóst. Hvernig leggst í því að setjast núna aftur á þing eftir þetta leyfi? Bara gríðarlega vel. Ég hef búin að vera erðalaus yfir því að geta ekki að finna tíma til að koma aftur. En þökk sé forseta Alþingis að þá er ég komin í dag. Auðvitað er þessi uppákoma sem að var leitt af forsetanum sem að hafði vissulega áhrif inn á að þetta gerist í dag en ekki einhvern annan dag fljótlega. Í hvað er þú að láta aftur þingmennsku? Það má nú svo sem segja að auðvitað kemur það í hugamanns þegar svona gengur yfir en ég dvaldi nú svo sem ekki við það. Já, svona miðað við allt sem á undan er gengið, telur þú því njóta þess traust sem til þarf? Ég hef nú sem betur fyrir fundið mjög mikinn stuðning sérstaklega úr kjördæminu þar sem að maður er auðvitað hefur verið í mestu samskiptunum í gegnum þetta ásíðan maður tók sæti á þingi. Þetta voru þeir Gunnar Bragi og Bergþór hér á Alþingi á þessum stað fyrr í dag og það fór ekki fram hjá neinu sem fylgdist með hér á Alþingi í dag að mörgum var mikið niður fyrir og öðrum var mjög heitt í hamsi. Það fór heldur ekki fram hjá neinum sem fylgdist með hér í dag að Lilja Alfreðsdóttir, hún átti orðastað við Gunnar Braga hérna á þingfundi, þar að segja á meðan óundirbúnar fyrirspurnir voru í loftinu við upphaf þingfundar hér í morgun. Lilja Alfreðsdóttir kom svo aftur inn í þingsalinn eftir þetta samtal við Gunnar Braga en gekk síðan á ný til hans sem enn sat í sæti sínu og átti við hann orð.
Eftir þessa atburðarás á Alþingi hittum við Lilju og spurðum hana hvað henni fyndist þessa stöðu sem upp væri komin. Hvenær fréttir þú af endurkomu þeirra? Já, ég bara þegar ég var í sætinu mínu þá hreinlega sá ég þá. Ég las greinina hans Bergþórs en ég hafði ekki gert mig grein fyrir því að þeir væru að koma í dag svo ég svari því. Það var eftir því tekið að þið Gunnar Bragi rættu saman inn í þingsalnum hvað rættu þið? Ég er auðvitað, eins og ég hef sagt, ég er ekki sátt við þessa framkomu og það er bara, voru mín skilaboð. Hvernig heldur þú að ef það kemur til einhver samstarfs við þá tvo eða jafnvel Miðflokkinn það muni ganga? Það sem ég bara segi, það er bara mikilvægt að störf þingsins haldi áfram. Við erum að vinna að mjög góðum framfaramálum eins og það var mjög gaman að ræða þetta frumvarp sem ég var að mæla fyrir varðandi það að efla alþjóðlegt vísindasamstarf og okkar íslensku vísindamenn eru að standa sér alveg framhúsgarandi vel og þannig að það er skylda okkar, kjörna fulltrúa, að halda áfram. Heldur þú að það gangi? Það er bara, ég segi bara fyrir mitt leiti, mér finnst bara brýnt að bara fólk standi með sjálfu sér, ég veit hvernig mér líði með þetta mál og ég segi bara enn og aftur, þeir eiga ekki að hafa dagskrávaldið í þessu samfélagi. Hvernig líðið þér? Mér fannst þetta óþægilegt, ég bara viðurkenni það. Já, og við erum ennþá stödd hér á Alþingi og hingaði komin Inga Sæland, formaður Flokks fólksins. Já, Inga, hvernig eru þín viðbrögð núna í dagslok þegar að það er ljóst að allir þeir sem voru á klausturfundinum eru komnir aftur til þingstarfa? Maður er eiginlega bara í hálfgerðu sjokki, ég verð nú bara að segja það, alveg strax í morgun og ég kom hérna í þinghúsið, þá náttúrulega blasti þetta við og þetta er náttúrulega bara þessi ofbeldistaktik sem að þessir ágætu menn hafa sýnt fram til þessa. Það er að koma eins og þetta geysast inn á völlin á þess að gefa nokkrum einasta manni neitt fyrirvara. Þannig að þetta kemur svona eins og þrjumáður heiðskýru lofti og samanber viðbrögðin inn í þingsal og svo vanlíðan sem er búin að vera hér augljós á göngunum í allan dag. Nú funduðu þingflokks formenn stjórnarandstöðuna hér í hádeginu og Bergþór Ólason er formaður umhverfis og samgöngunefndar. Verður svo áfram? Já, ég get nú lítið svarað það því að nú er Guðmundur Ingi þingflokks formaður okkar en ég veit svo mikið að það væri náttúrulega afskaplega æskilegt að hann myndi víkja og gefa öðrum þá síður umdeildari miðflóksmanni tækifæra á að setjast í sæti sitt því að staðrindin er jú svo að fyrir nefndirnar okkar koma einstaklingar úr þeim þjóðfélagshópum væntalega sem að fengu þessa útreið hjá þeim á klaustur bar, bæði öryrkjar og samkynneigðir og fatla fólk og hvað eina þannig að auðvitað ætti hann að gera það en þessir einstaklingar, þeir í rauninni maður veit aldrei hvað þeir gera næst í þeir eru núna til dæmis að mála sig sem fórnalum, það er nú svolítið sérstakt. Rétt í lokin, telur þú að þínir fyrrum samherjar ætla að fara í Miðflokkinn? Ég hef talið svo að vera, já. Og það ansi lengi. Inga Sæland, takk kærlega fyrir þetta hér í þinghúsinu og þá ætlum við nú bara að fara að segja þessari beinu útsendingu lokið hérðan. Þessu máli er hvergi nærri lokið og við höldum áfram að standa vaktina og fylgja því eftir en villum að skipta aftur í efstalitið, Bogi, til þín. Já, takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Og við skiptum til þín Einar því að hún var að tala við stöndum vaktina, þú ætlar að fjalla áfram með þetta mál. Já, ég ætla að fá til mín mann sem að fór eiginlega í felur strax eftir að þetta klausturmál kom í dagsljósið, Bergþór Ólason, þingmaður Miðflokksins, hann var svona eiginlega einna grófastur í tali þarna á barnum en er mættur að þingið aftur og meða við ummæli hans í dag og framgöngu Miðflokksmanna í þinginu í dag þá veit maður ekki alveg hvort að þeir iðrast raunverulega eða ekki þess að þetta hafi allt saman gerst og Bergþór ætlar að setja fyrir svörum í kvöld og við reynum að komast að því hver raunveruleg skoðan hans er á þessu máli. Takk fyrir það. Við snúum okkur öðrum málum. Enginn á að þurfa að búa við óbóðlegar aðstæður í heilbrigðiskerfinu, segir heilbrigðisráðherra. Tæplega 30 manns undir 67 ára aldri eru á biðlista eftir sérhæfðu hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu. Einar Óli Sigurðarson, 35 ára gamall maður með alvarlegan heilaskaða, hefur búið á endurhæfingadeild Landspítalans í 1,5 ár, en meðal dvalartími þar 6 vikur. Saga Einars Óla var sögð í fréttum í gær. Yfirlæknir á deildinni sagði engar lausnir í boði og móðir hans sagði að hver vísi á annan. Og þarna er það í raun og veru verkefni og viðfangsefni sem við erum með á okkar borði og erum að skoða og viljum sjá lausn á til þess að koma til móts við
nákvæmlega þannan einstakling sem þarna er til umfjöllunar, en það sem mikilvægast er að enginn þurfi að búa við aðstæður sem eru ekki boðlegar. En það eru fleiri í svipaðri stöðu og Einar Óli. Samkvæmt upplýsingum úr heilbrigðisráðuneytinu bíða 28 manns undir 67 ára aldri eftir sérhæfðu hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu. Þetta fólk á við mjög mismunandi vanda að etja, meðal annars geðsjúkdóma og heilabilun. Í raun og veru þá er þarna að ræða verkefni sem er hluti af þessari stóru mynd sem er að dragast upp. Það er að segja að við erum að í stór átaki að byggja upp hjúkrunarheimili, það sem eru 14 mismunandi verkefni á mismunandi stigum um allt land sem er partur af þessu stóru átaki. Þar á meðal er að bregðast við í raun og veru sérstakri og sérhæðri þjónustuþörf þeirra einstaklinga sem að ættu að geta nýtt sér hjúkrunarrými en eru undir 67 ára. Svandís segir ljóst að sama þjónusta henti ekki öllum og að teki verið tillit til þess við uppbyggingu hjúkrunarheimila. Eins og ég segi, þá eru það er náttúrulega alltaf verra þegar fólk býr við aðstæður sem eru óbólegar og það er þarna það að ræða en við höfum verkfæri til þess að bregðast við og bæta þessar aðstæður og við erum að gera það. Á annan tug hefur látið lífið í blóðugum mótmælum í Venezuela síðustu daga. Fjöldi ríkja stýður leiðtoga stjórnarandstöðunar sem lýsti sig forseta til bráðabirgða í gær. Utanríkisráðherra Rússa segir slíkt tilraunir til að sölsa landið undir sig. Tugir þúsunda mótmæltu í stærstu borgum Venezuela í gær og héldu áfram í dag. Í höfuðborginni Caracas kom til harðra átaka milli mótmælenda og öryggislögreglu. Hora y pico echándose plomo, bajaron, o sea, había bastante de lado y lado, porque vamos a estar claro, había bastante armamento de lado y lado y era candela pura, como dice uno el venezolano. Juan Guaidó, forseti þingsins og leiðtogi stjórnarandstöðunnar, var í hópi mótmælenda og hellti olíu og eldinn þegar hann lýsti sig forseta til bráðabirgða. Það væri eina leiðin til að binda enda á einræði Maduros forseta sem hefði stökkt milljónum manna á flótta úr landinu vegna vöruskorts og óðaverðbólgu. We expect now that the democratic governments of the world will recognize Juan Guaidó as a legitimate president. That's the next step. Og fjöldi ríkja svaraði kallinu, bæði nágrannaríkin, Brasilía og Kólumbía en einnig Bandaríkin og fjöldi Evrópuríkja. Guaidó hefði líklega þurft stuðning hersins til að steypa Maduro á stóli, en bæði herinn og Rússa sakan tilraun til valdaráns. Обращаемся к венесуэльской оппозиции, оппозиции, которая, я надеюсь, ставит во главу угла национальные интересы своей страны, призываем их не становиться пешками в чужой очень грязной преступной игре. Héraðssaksóknari hefur ákært mann fyrir að valda eldsvoða við kirkjuveg á Selfossi í lok október sem varð karli og konu á 50-aldri að bana. Maðurinn er ákærður fyrir brennu og manndráp af ásetningi en til vara manndráp af gáleysi. Hann er sagður hafa kveikt í pappakassa og gardínum á neðri hæð hússins og ekki gert neina tilraun til að vara fólki á efri hæðinni við eða koma því til bjargar. Kona sem var með honum er einnig ákærð fyrir að reyna ekki að hjálpa fólkinu sem að lést. Aðstandendur konunnar sem lést krefjast þess að maðurinn greiði þeim samtals 25 miljónir króna í bætur. Alex Salmond, fyrirvinandi fyrsti ráðherra skosku heimastjórnarinnar, var í dag ákærður fyrir tilraunir til nauðgunar. Tvær konur sökuðu Salmond kynferðislegt ofbeldi síðla árs 2017. Hann hefur alltaf neitað sök. Dómstóll Edinborg úrskurðaði á dögunum að yfirvöld í Skotlandi hefðu ekki farið að lögum við rannsókn á málinu. Lögreglan rannsakaði málið einnig og Salmond var handtekinn í kjölfar þeirra rannsóknar. The only thing I can say is I refute absolutely these allegations of criminality and I'll defend myself to the utmost in court. I've got great faith in the court system of Scotland. Nú stendur yfir íbúafundur umferðamáli í Hagaskóla í Vesturbæ Reykjavíkur. Þar er Ólöf Ragnarsdóttir, fréttamaður. Ólöf, umferðaröryggismál hafa væntanlega verið þarna á oddinum eftir umtalað slys á Hringbraut fyrir hálfum mánuði. Já, það er óhætt að segja það að öryggismál hafa verið rætt vítt og breytt hér. Þetta er allt frá skipulagsmálum og bara hættu, allt að hættulegum ökumönnum.
En fundurinn er haldin á vegum sjálfstæðisfélags í Nes og Melahverfi, en hér eru líka fulltrúar allra flokka í borgarstjórn og þeir eru nú margir og mismunandi, þannig að umræðan eftir því. En hjá mér er einn fundagestur, Sigurður. Hefur þú áhyggjur af umferðaröryggi í hverfinu? Já, ég hef gríðarlega áhyggjur af umferðaröryggi í þessu hverfi. Börnin mín hafa gengið hérna í skóla og ég á barnabörn sem ganga hérna í þennan skóla og ég hef unni hérna í þessu hverfi og mann er ekki alveg sama. Ég veit alveg hvernig hraðin er á ringbrautinni og ég hef miklar áhyggjur hvað lítið er gert í þessu málum. Það er hægt að gera svo margt og fjölmargt. Það er til dæmis hægt að flóðlýsa gangbrautir. Það er hægt að auka við lýsingu, koma með LED-lýsingu hingað og þangað. Og svo það lögregla náttúrulega að koma hingað og vera með þarna eftirlit. En það er ekkit gert og það er vandamálið að þetta er bara látið danka rétt eins og það sé enga framfæri í þessu. Eins og Ólafur Guðmundsson umferðarsérfræðingur bent á, það er ýmislegt til eins og þetta með sjálfvísandi gangbrautir sem hafa verið reyndar í mörgum löndum, mörgum borgum. Það er flóðlýsing á þessu, það eru skilti sem að er þarna lýsast upp sjálfkrafa þegar bílar nálgast, það eru gangbrautir sem lýsast upp sjálfkrafa þegar fólk kemur að gangbrautunum. Hérna er það þannig að sumstar er ekki eins og grænikallin sýnilegur. Við bara takk fyrir þetta, Sigurður. Það er augljóst að fólki liggur mikið á hjarta hér og við ætlum að bara kveðja hérna en fundurinn er ekki alveg búinn. En þetta sem mál vera líklega að rætta eitthvað fram eftir kvöldi. Takk fyrir það, Ólöf og Sigurður. Og úr Vesturbæ Reykjavík við förum í Hafnarfjörð því að mikil íbúða uppbygging er framundan í firðinum í tveimur nýjum hverfum þar sem að lóðir verða fyrir 2000 íbúðir. Meðal annars ætlar íbúðafélagið Bjarg að byggja 100 íbúðir. Bæjarstjórn Hafnarfjarðar samþýtti í gær tvö framkvæmdaleyfi. Annað er fyrir vegagerðina vegna tvöföldunar Reykjanesbrautar milli Kaldárselsvegar og Krýsuvíkurvegar og hitt fyrir Landsnet vegna færslu á Hamraneslínu 1 og 2. En legalínunar hefur staðið í vegi fyrir uppbyggingu á Skarðshlíðarhverfi og Hamraneskhverfi enda liggur línan nánast þvert í gegnum svæðið. Á þessu svæði í Skarðshlíð og Hamranesi þá er hátt í 2000 íbúðir sem geta byggst þarna upp og það munar minna. Þannig að þetta er gríðarlega stór áfangi og mikilvægt líka fyrir þá sem eru fyrir á svæðinu sem hafa byggt upp þarna og flutt inn á vellina sem eru þarna í næsta nágranni. Þannig að við erum mjög ánægð og getum núna séð fram á að þessi lína sé loksins að fara. Rósa segir að í á annan áratug hefur verið beðið eftir því að línan er færð. Hún segir að mikil eftirspurn sé eftir lóðum á svæðinu og mikil þörf. Ekki verða einungis byggðar eignaíbúðir, heldur líka leiguíbúðir. Meðal annars í Hamranesi að þar er komið samkomulega á við íbúðafélagi Bjarg uppbyggingu yfir 100 íbúða, þannig að það er svo sannlega gert ráð fyrir því. Þannig að þetta er góð innspýtingin í húsnæðiskortin almennt? Almennt, bara mjög gott. Mannræningjarnir sem segjast hafa hinna norsku Anni Elisabeth Hagen í haldi höfðu sambandi við fjölskyldu hennar í síðustu viku. Þetta kom fram á blaðamannafundi sem að lögmaður fjölskyldu Hagen hélt í dag. Ekkert hefur spurst til hennar frá því í október þrátt fyrir umfangsmikla leit. Lögmaðurinn sagði mannræningja ekki hafa fært sönnur á að þeir hafi Hagen í haldi eða hún sé lífsíða liðin, norska lögreglan. Hafði áður greint frá því að mannræningjarnir hafi farið fram á lausnargjald í rafmynt. Kafarar leituðu í gær að vísbendingum í og við Langevannet sem er í nágrenni heimilis Hagen. Stjórnendur Bruksmiðjunar Kaldá á Skósandi ætla að byggja nýju gistirými og stækka verksmiðjuna í náinni framtíð. Fyrirtækið stefnir að útflutningi til að bregðast við aukinni samkeppni á innanlandsmarkaði. Nú erum við að tappa á síðasta tanknum okkar af Þorrakalda sem við bruggum 18 lítra af. Það er alltaf nóg framundan í verksmiðjunni. Agnes Sigurðardóttir stýrir fyrirtækinu ásamt manni sínum en hún var á nýársdag sæmdi riddarakrossi fyrir framlag til atvinnulífs í heimabyggð. Uppgangurinn hjá Kalda hefur í raun verið lýginni líkastur. Þau hjónin stofnuðu fyrirtækið árið 2006 og það var stefnan að framleiða svona 160.000 lítra á ári. 10 árum og mörgum fermetrum seinna hafði framleiðslan ríflega fjórfaldast. En þau létu ekki þar við sitja, heldur opnuðu bjórböð og veitingastað árið 2017. En hvað er næst?
Planið er að opna gistingu núna seinna á þessu ári, hvort sem það verður í haust eða hvað. Og við ætlum að vera með nýju þessi hús sem eru 28 fermetra hver eining. Eins konar útsýnis hús í 30 metra hæð. Labbari hérna inn sko og getur það verið þessi tvö hús saman. Og það eru ótrúlega margir sem vantaði gistingu og fannst kannski hafa pínu verið að rífast hver ætlaði að keyra út yfir og hver ætlaði að keyra heim. Hingað til hefur fyrirtækið einbeitt sér að innanlandsmarkaði en nú að verða breyting á og fór fyrsta pröfubrettið til Bretlands í vikunni. Við erum komin alltaf með gríðarlega mörg brugghús á Íslandi. Þannig að þetta er svona að hafa ekki hérna eggin öll í sömu körfinni. Og ekki síst til að styðja við áframhaldandi stækkun, jafnvel á næsta ári. Við erum að horfa á að byggja eitt hús viðbót og fá okkur stærri brugtæki. Og við erum raun og verið svolítið að hérna, byggja undir þann grunn. Verið norðaustlæg átt á morgun með éljum norðaustan til og allra síst annars víða bjartviður. Frostað áttastigum kaldast norðaustanans Birta Líf Kristinsdóttir viðurfræðingur fyrir við horfurnar hér á eftir eða þegar að Edda Sif Pálsdóttir hefur flutt íþróttafréttir. Reykjavíkurleikarnir voru settir í 12. sinn í dag. Við heyrum í sundkonunni Eygló Ósk Gústafsdóttur sem keppir helgina. Leitað flugvél sem fótboltamaðurinn Emiliano Sala var í og hvarf af ratsjám yfir Ermarsundi hefur ekki borið árangur og var hætt í dag. Og við förum yfir tíðindi dagsins og opna ástralska risamótinu í tennis. Það að skýrast hverjir keppa í úrslita leikjunum helgina. Það var það helstu atriðin hjá okkur í fréttunum í kvöld. Gunnar Bragi Sveinsson og Bergþór Ólason settust aftur á þing í dag eftir launalaust leyfi. Þeir segjast njóta trausts kjósenda sinna og segja að forseti Alþingis hafi sýnt fordæmalaus vinnubrögð. Lilja Alfreðsdóttir vissi ekki af endurkomu klusturmanna fyrir en hún sá þá í þingsal og lét Gunnar Braga vita af óanægi sinni. Hún leggur áherslu á að störf Alþingis haldi áfram. 28 manns undir 67 ára aldri bíða eftir sérhæfðu hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu. Heilbrigðisráðherra segir að Einar Óli Sigurðarson, maður með alvarlegan heilaskaða, búi við óboðlegar aðstæður. Stuðningur fjölda ríkja við sjálfskipaðan forseta Venezuela er tilraun til að sölsa landið undir sig, segir utanríkisráðherra Rússa. Á annan tug hefur látið lífið í blóðugum mótmælum í landinu undanfarna daga. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúm.is er uppfærður allan sólarhringinn. Verið sæl.